Был Фетиенең үҙәге. Vallahi kemiğimi kırdım ha. Vallahi kemiğimi kırdım. Үстінде һатылып. Килеп Meyhane. Çorba yap. Meyhane meyhane. Eskisi gibi. Abi ben tam sen çıkayım bana gelemiyorum. Ya buna gitmiyorum ki sen böyle. Daha iyi. İyi hadi kapatıyorum ben işime bak. Ана унда амфитеатр ҡалдыҡтары бара. Һаман да ҡалып бөтмәгәндәр. Әгәр ҙә арзаныраҡ булһа, бында Төркиә ҡалаларында Belediyesi Halkevi. Бына Halk Belediyesi Halkevi. Бына ошонда ашарға була, бында арзаныраҡ. Шуны заказ итәм. Төрксә сипариш. Шунан бында ашарға барған. Был Фетиеде музей янында бына ошондай амфитеатр ҡалып киләләр һәм уны реставрировать итәләр шикелле. Бына былары иҫке үҙенеке, бына тегеләре тип-тигеҙ яңы ахыры аҡтары. Реставрация эшләп тояғын да күтәргәндәр. Ә бына үҙенеке. Ҡабып сығарылған. Бына бында ла нимәкәйҙер булған элек. Кешеләр өҫтөнә өйтәгәндәр просто и всё. Шулай. Киләсәктә бында ла амфитеатр булалыр инде. Şeyler var. Line desk 1 desk 2 var ya. Salak line'da bırakmış. Desk 1. Is it really that good? Dürüm. Buradan dürüm. Erik dürümesi de Carpet Kilim Bazaar. Ben çok belki eşya getirdim biraz hızlı. Çünkü çok eşya var. Kiralık. Kiralık. Aa, merhaba. Amintos'a gider mi bu yol? Bunu gidiyor, ondan sonra da oradan yine Fethiye'ye iniyor. Aa, Sen nereye gidiyorsun? tamam. Amintas. Amintas. Ahmet ta karşıda. Ha, oradan. O bırakıyor. Ha, tamam, teşekkür ederim. Oo. Amintas. Aa. Ya buradan da gidersin. Buradan da gidersin ama bayağı gideceksin. Aa, tamam. Evet, biraz yoruldum bana. Kolay yol gerek. Tamam, teşekkür ederim. Aldım da kurmayayım. Aa, tiyakta. Amintas. Барам şimdi. Бында ҡайҙалыр теге төрбәләр булырға тейеш. Ләкин был яҡтарҙа күберәк цыгандар йәшәй. Кисен йөрөмәҫкә тип әйткән бер төрөк. Бында төрөктәр йәшәмәй. Күберәк ниҙәр, цыганлар. Так, һәр ҡайһынан романлылар бында. Так, директ тағы. Директ тағы өҫкә барыр кәрәк шикелле. Эйе. Менә бында ниндәйҙер һыу резервуары тигән. Шул боронғо ликийцыларҙыҡы. Ҡарайбыҙ. Инеү урыны бар микән? Вообще нигә оҡшаған инфекция? Битләгәндәр. Тирмәгә оҡшаған таштан. Ла. Бик көслө ямғыр килә. Бында иҫке мәсет. Фетиенең мына ошондай да урындары бар. Был иҫке иҫкерәк район. Likiyanın yolu başlana. Oh, бесәй тапала яҙҙы. Был бесәй тапа. Нормально. Бына ошондай урындар. Менә бында бер кешене Аха, тегендә бара. Быныһы түләүле. Иң ҙуры. Бына ул Фетиә. Ямғыр яуа башланы. Ҡасырға урын юҡ. Ух ты, нәмәкәй йөрөй. Merhaba. Bilet fiyatı ne kadar lira? 105. 105. 105 lira. Belki yüzden yaparsın. Olmaz mı yüzden? Olur, olur. Olur, olur. Olur, olur, olur. Teşekkür ederim. Teşekkür. Шулай итеп 100 лирадан кердек. 105 тигәнгә. Ну ладно, әҙ генә. Был элекке Ликияның гробницалары. Бында шул Ликий тигән халыҡтар йәшәгән тип яҙылған инде. Шунан уларҙы гректар баҫып алғандар. Шуны румдар, фарсылар ниндәйҙер ваҡыт. 75 basamak. Шулай итеп ул исемдәрен дә үҙгәрткән. Иң беренсе исеме булған Термесис, Термесис тигән исем булған. Шунан греклар ваҡытындамы уны үҙгәрткәндәр. Анастасияполис, Анастасияполис тигән. Шунан һуң Микрос, Микрос тигән ул румлар ваҡытында. Һәм 1917 йылға хәтлем бының исеме ошо Микрос булған. Ләкин шунан һуң ниҙәрҙе ҡыуып сығарғас, гректарҙы ҡыуып сығарғас был яҡтан, 10. basamaktayım. Бының исемен үҙгәрттеләр. Фетиә. Фетиә, Шаһит Фетиә бит паркта йөрөнөк бит. Унда ана шул паркта, шул парк, не, бер Buradan gidelim. летчик осоусы, хәрби осоусы өсөн шундай исем ҡушҡандар. Шунан вот шулай исеме әлеге ваҡыттан ошо военныйҙың исемен йөрөтә был ҡала. Фетиә тигән. Dikkatli gidin bak yuvarlanırsınız. 130. basamak. Tamam dikleşiyor anneciğim şey yapma. Yuvarlanırsınız ona göre gidin. Бында рәсми версия буйынса ниҙәр 160. basamak. бына шул могилалар шунда Ben ерләгәндәр korkuyorum. Ликия ваҡытында. Ләкин нисек менән шул таштарҙы улар уйып эшләгәндәр, һаман кеше белмәй. Әйтә алмайҙар ғалимдар. Менә шул бөтөн Фетиә бынан күренеп тора. Anne 194. basamak. Burada dur 194 tamam. 그러니까 이것 때문에 선물 저 옆집도 가자 그럼 가수. Менә шулай эсендә. Бында нимә булған был? Бәлки моның эсендә килеп яттылар микән? Kapıyı da kapatıp çıktı. Бәлки бында берәй хан йоклап яткандыр. Yukarıdakini al. Ә, бернинди дә ни могила түгел. А щото вътре забранено ли? And this way. Кыскаһы, әле генә минең алдымда ике кешене тоткандар, теге спецслужба һымаҡ, Төркиәнең спецслужбаһы инде. Улар теге полиция кейем кеймәй генә ике кешегә наручник кейҙергәндәр. Һәм, уларҙы машинаның багажнигына бороп нәтеп торғоҙғандар инде. Вот, шунан мына ошондай таштарынан мендер араһынан теге берәүһе соҡой нимәкәйҙер эҙләй. Ну, наркотиктыр инде. Шунда, видимо, йәшереп йөрөгәндәр улар. Һәм, Уларҙы тотҡанлар, короче. Вот шулай. Бына мине тағы әйҙә тикшерәбеҙ тип әйтмәм. Камераны мин быны тиҙ генә портфелгә тыҡтым. Камера эшләп, камера менән йөрөйһөң тип. Белмәйем. Ну, шул анда цыгандар йәшәйҙәр тип әйттеләр. Бәлки. Шундай, ну, улар точно шундай менән заниматься итәләр икән. Так. Ну, да, уже более-менее. Бында хостел. Барып етергә тейешмен. Һәйбәт урында. Тауҙар бөтөн яҡтан. Диңгеҙ бынан алыҫыраҡ. Шуның өсөн бында дымлылыҡ әҙерәк була. Бына хостел. Adventures Local Hostel. Әҙерәк ял алды. Тәмәке тартып.